Pamiarsa, proses pencocokan dan penelitian coklit data pemilih ring pemilih umum warsa 2024 ring Kabupaten Bangli sampun jangkep. Anutin hasil coklit kauningin langkungin 4.000-an data pemilih tidak memenuhi syarat utawi TMS. Anggota KPU Bangli Ni Putu Anom Januwintari maosang proses coklit sampun jangkep 100% ring tanggal 13 Maret, rahina sadurung pamargi coklit. Salami proses coklit kamargiang naenin ngarepin pikobet olih petugas pemutakhiran data pemilih pantarlih ring lapangan. Silih tunggilnyane meweh antuk ngranjing ring web. Duaning asapunika, coklit kantun sida kapuputang. Saking kawentenan langkungan 190.000 data pemilih sane coklit, pemilih sesuai kauningin 180.000. Wenten pemilih anyar antuk langkungan 4.000 diri miwah pemilih ubah data langkungan 7.000 diri. Anutin saking asil coklit, wenten 4.000 diri data pemilih tidak memenuhi syarat. Pemilih tidak memenuhi syarat inucap pacang kahapus saking daftar pemilih. Sane kasokong antuk bukti dukung sakadi akta kematian majeng pemilih sane sampun seda, akta kelahiran, KK sane kantun di bawah umur, kartu anggota dados TNI Polri. Wenten taler pemilih TMS santukan iwang ring genah TPS-nyane. Pemilih inucap raris kadadosang pemilih anyar ring TPS tujuan. Ring pamargi proses coklit, pantarlih taler nureksain pemilih disabilitas ring Bangli wenten 1.009 diri. Asapunika taler risampun coklit tinas, KPU Bangli pacang nglanturang antuk nyusun daftar pemilih hasil pemutakhiran DPHP. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.